Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws uas lub sij hawm no nej tab tom qee nej lub sij hawm rov qab los koom nrog kuv dua. Yog li hnub no kuv yuav rov qab los tham txog dab neeg Thoj Kab uas yog ntu 15 ntawm no pub rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws rau peb tus mloog ua ke nyob rau saum huab cua no. Yog li ntu ntawm no los kuj yog ib ntu uas zoo mloog kawg nkaus li, uas yog yuav lam hais txog lub caij nyoog thaum uas Thoj Kab nrog rau Thoj Kab txiv thiab tus yawg Tuam Los Hwm lawv mus txog rau nkawd teb nkawd chaw, es seb Thoj Kab yuav mus kawm txuj kawm ci zoo li cas. Es yog li no txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm, ces cia kuv muab pib tham xws li nram qab nram no mus kom txog ntua rau thaum xaus, es seb yuav zoo mloog thiab yuav lom zem npaum li twg. Es yog li no thov caw kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los peb mus mloog ua ke xws li nram qab nram no. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Thoj Kab nrog rau Thoj Kab txiv thiab tus yawg Tuam Los Hwm lawv nqis puag saum lub laj roob no los mus txog ntua rau tim ntug zos no. Thaum no Thoj Kab mam li saib zoj hauv lub zej lub zos, mam li pom tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob pliaj liab vog. Thaum uas lawv los tshwm plaws rau tim ntug zos no, tib lub sij hawm thaum no xwb Thoj Kab txawm sim pom kiag ob tug hluas khiav ceev nrooj tuaj txog ntua, cia li los txhos caug kiag ntawm Thoj Kab xub ntiag ntawm no, ua rau Thoj Kab mas yoob tag, Thoj Kab twb hais tsis laib lo lus tag nrho li. Thaum no xwb ob tug hluas no cia li hais zoj hais tias, Yawg Tuam Los Hwm lauj, koj tus kwv Tshuas Lwj neb mus ncig ntuj ntev dhau lawm. Lub sij hawm thaum uas neb tsis nyob ntawd lawm, ces kuj tseem muaj ib tug yawg hnub nyoog ib yam li koj, nws cia li tuaj nrhiav teeb meem rau peb lub zej lub zos no. Yog li no nws hais rau peb hais tias nws xav ntsib koj, nws tuaj zaum no yog nws xav tuaj nrog koj twv txuj twv ci no, vim hais tias nws ib txwm hnov koj lub koob lub npe ncha moo lug. Yog li no nws thiaj xob txwm tuaj nrhiav teeb meem tuaj nrog koj twv txuj twv ci no. Tab sis lub sij hawm thaum no peb hais rau nws hais tias koj tsis nyob lawm, koj thiab koj tus kwv Tshuas Lwj ne tseem mus ncig ntuj es ntshe yuav ntev neb thiaj yuav rov qab los txog no. Yog li thaum no nws tuaj tsis ntsib koj, ces nws thiaj tuaj tsim teeb meem rau peb lub zej lub zos. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd, peb cov neeg nyob hauv zej hauv zos no mus nrog tus yawg ntawd tawm tsam los, peb yeej tawm tsam tsis yeej tus yawg ntawd li. Nws yog ib tug neeg muaj hwj chim thiab muaj hwj chim heev li. Peb nyuam qhuav nkag mus ze zog li ob dag xwb, ces tos nco xwb peb twb ya kiag li ob dag rov qab ua rau peb ntuav ntshav tas li. Mas tus yawg ntawd nws yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb los koj ob tug thawj tub rog uas yog Hwj Tuam thiab Looj Tuam nkawd, ces kuj tseem raug tus yawg ntawd muab ntaus sab kawg nkaus li. Tsis tas li xwb los tus yawg ntawd nws kuj tseem coj koj ob tug thawj tub rog nrog rau koj tus tub tib si coj mus lawm. Ua ntej thaum uas nws yuav mus ces nws kuj tseem hais tau ib lo lus cia hais tias, yog hais tias hnub twg koj los txog no ces kom hais qhia rau koj, yog tias koj xav pab koj ob tug thawj hauv rog thiab nrog rau koj tus tub no ces kom koj cia li mus ntsib nws rau lawv puag ntuj av teb nqhuab, ntuj av teb nkig, thiab nws kuj tseem hais ntxiv hais tias nws tsuas muab sij hawm rau koj peb lub hlis xwb. Yog hais tias tsis pom koj mus raws li cov lus uas nws hais tseg ntawm no, ces nws mus peb lub hlis xwb nws yuav rov qab tuaj, nws yuav rov qab tuaj tua peb sawv daws dua no. Yog li no peb thiaj lees lus rau nws lawm hais tias, hnub twg yog koj los txog ces peb mam li qhia rau koj, es kom koj mus ntsib raws li nws cov lus uas nws hais tseg no. Thaum no tus yawg Tuam Los Hwm thiaj teb npau taws vog. Yawg Tuam Los Hwm thiaj hais tias, tus neeg ko nws yog leej twg tiag? Ua li cas nws tseem kav tso tsam thawj li ko rau kuv thiab? Nws puas paub tias kuv tus ntawm no yog leej twg? Lub koob lub npe nto moo lug, nyob saum neej los luag paub, nyob hauv nruab yeeb no los luag hnov. Hnov kuv lub npe xwb mas luag yeej khiav mus lawm cuaj lub roob cuaj lub hav, luag twb tsis saib qab tag nrho li. Ua li cas tus yawg ko yog leej twg tiag? Cas nws yuav muaj rab peev xwm tso kav thawj li ko, thiab nws tseem ntes kuv ob tug thawj tub rog nrog rau kuv tus tub tib si lawm? Tus neeg ko nws yog leej twg tiag, cas nws yuav muaj peev xwm ua luaj? Ces thaum no ob tug tub qhe thiaj li hais kiag rau tus yawg Tuam Los Hwm hais tias, tus yawg ntawd nws kuj tseem qhia nws lub npe rau peb hais tias, nws lub npe hu ua Tsib Yuav Kuab no. Thaum uas nws qhia tag nrho nws lub npe li ntawd xwb peb saib zoj, ua li cas tus yawg Tsib Yuav Kuab ntawd nws cia li hloov zoj ua ib tug neeg loj heev li. Nws ib sab tes tsawv nkaus koj tus tub, Ces ib sab tes tsawv nkaus kom ob tug thawj hau rog, nws cia li ya hlo mus rau puag tim lub hauv roob tid lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb los, nws yog ib tug neeg txuj ci siab kawg nkaus li. Thiab ob tug tub qhe ntawd tseem hais ntxiv hais tias, tam sim no twb los txwm rau peb lub hlis rau hnub no lawm. Yog tias hnub no koj tsis los thiab ces xyov peb yuav ua li cas, xyov peb tseem yuav mus nkaum nyob rau qhov twg thiaj yuav dim tus yawg Tsib Yuam Kuab ntawd. Ces thaum no tus yawg Tuam Los Hwm thiaj li luag nrov nrov peb suab tag nrho. Tus yawg Tuam Los Hwm thiaj hais kiag rau nws ob tug tub qhe hauv hais tias, yog li ko xwb mas tsis txhob ntshai. Tos nws tuaj txog seb nws yuav muaj txuj muaj ci zoo npaum li twg, kuv los yeej xav nrog nws twv txuj twv ci thiab, seb nws yuav muaj txuj muaj ci zoo npaum li cas tiag. Zaum no kuv twb los lawm, ces nej tsis tas yuav khiav mus nkaum rau qhov twg li. Yog hais tias tus yawg ntawd tuaj txog, es kuv nrog nws twv txuj twv ci, yog tias thaum kawg nkaus kuv tsis yeej nws lawm, lub sij hawm ntawd nej yuav khiav los thiaj tsis lig. Tam sim no yog kuv tseem nyob khov kho ntawm no, ces nej kav tsij ua lub siab loj ntev, nej tsis txhob ntshai li, yeej meem nyob ua noj ua haus zoo li qub dua. Thaum uas tus yawg Tuam Los Hwm hais tag nrho li no, ces nws thiaj li tsa kiag nws ob tug tub qhe no sawv tsees los. Lub sij hawm thaum no ces Thoj Kab nrog rau Thoj Kab txiv uas yawg Tshuas Lwj thiab yawg Tuam Los Hwm lawv thiaj li ua ke ntxiag los mus rau hauv lub zos no. Thaum uas lawv los txog ntua rau hauv plawv zos no, ces lawv yuav sib faib nyias mus nyias vaj nyias tsev. Ces lub sij hawm thaum no, tus yawg Tuam Los Hwm thiaj hais rau yawg Tshuas Lwj hais tias, me kwv Tshuas Lwj, cia ua li no es hmo no cia me tub Thoj Kab mus soj nyob rau pem kuv tso, es hmo no coj me tub Thoj Kab mus nrog kuv ntsuas dej ntsuas cawv ib hmo. Kaj ntug tag kis koj ua txiv mam li tuaj tos mus nrog koj nyob. Yog li no koj ua txiv ne koj xav li cas? Ces thaum no tus yawg Tshuas Lwj thiaj teb kiag rau tus yawg Tuam Los Hwm hais tias, tij laug Tuam Los Hwm, ua li koj ua tij hais los yeej zoo kawg, tab sis kuv ua txiv twb puas xeeb mus tos tau nws tuaj txog lawm. Zoo phem los kuv twb yog nws txiv, ces ua li no cia hmo no nws mus tso nra nyob rau nram kuv tsev tso. Yog tias koj yuav coj nws mus nrog koj ntsuas dej ntsuas cawv no los ib pliag no wb ob txiv tub mam li tuaj nrog koj ntsuas dej ntsuas cawv. Es yog li no koj ua tij ne koj ho xav li cas? Ces thaum no tus yawg Tuam Los Hwm thiaj rov qab teb ntxiv hais tias, ua li ko los tau kawg. Yog li no koj coj kiag tus me tub Thoj Kab mus tso kiag nws lub nra xwb ces neb ob txiv tub cia li tuaj lawm pem kuv tsev na. Hmo no kuv yuav ua ib pluag noj hu tag nrho tej niam txiv laj mej pej xeem tuaj, thiab ua txoj kev zoo siab txais tos koj tus me tub tuaj txog, tuaj nrog wb nyob tuaj yoog wb li txuj li ci no. Ces thaum no tus yawg Tshuas Lwj thiaj li teb kiag rau tus yawg Tuam Los Hwm hais tias, ua li ko, ces cia kuv coj kiag tus me tub Thoj Kab mus txo kiag nws lub nra rau nram tsev, ces wb ob txiv tub mam li ua ke tuaj lawm pem koj, tuaj nrog koj ntsuas dej ntsuas cawv nyob rau hmo no. Thaum lawv sib tham tag nrho li no, ces lawv tseem sib faib kev nyias mus nyias lawm. Thaum no Thoj Kab saib kiag ua li cas tus yawg Tuam Los Hwm no, nws cia li muab kiag xub kev taug txoj kev nce no rau puag pem hauv zos lawm. Ces thaum no Thoj Kab thiaj li noog kiag Thoj Kab txiv uas yawg Tshuas Lwj hais tias, txiv, ua li tus yawg Tuam Los Hwm no lub tsev nyob rau qhov twg? Saib zoo li ntxim nws yog ib tug neeg muaj hwj chim thiab muaj hwj chim kawg nkaus li. Ces thaum no Thoj Kab txiv thiaj li teb rau Thoj Kab hais tias, me tub, hais txog tus yawg Tuam Los Hwm no, ces nws tseem yog tus tswv zos nyob rau hauv peb lub zej lub zos no ntag. Nws lub tsev ces yog lub puag pem hauv zos koj pom pem ntag, yog lub loj loj tas zog nyob rau puag pem. Ces thaum no Thoj Kab mam li tsa muag ntsia kiag rau puag pem hauv zos, ua li cas pom ib lub tsev mas loj heev li nyob rau puag pem. Ces thaum no Thoj Kab nrog rau Thoj Kab txiv nkawd thiaj li ua ke ntxiag los mus rau puag nram qab zog no. Thaum uas nkawd los txog ntua rau nram qab zog nram no, Thoj Kab txiv mam li tau tes rau Thoj Kab hais tias, me tub, txiv lub tsev ces yog lub ntawd ntag. Thaum no Thoj Kab mam li saib zoj ua li cas pom ib tug poj niam tab tom khaws khaws ntxhib txhu nyob rau ntawm lub qhov rooj txuas ntawm no. Cas thaum no Thoj Kab saib zoj xwb, tus poj niam ntawd cia li tsa hau tuaj ntsia kiag pom Thoj Kab nkawd. Ces thaum no nws thiaj muab kiag nws vab txhuv tso kiag rau ntawd. Thoj Kab saib zoj li cas nws cia li khiav ceev nrooj tuaj khaws kiag Thoj Kab txiv. Thaum no Thoj Kab mloog zoj ua li cas nws cia li hais zoj rau Thoj Kab txiv hais tias, neb mus ntev tas ntuj li no neb mam los txog, es ntshe sab koj heev lawm pob. Thaum no nws thiaj rov qab hais ntxiv kiag rau Thoj Kab txiv hais tias, tus ntawm no yog wb tus me tub koj tag tham qhia rau kuv ntag los? Ces thaum no Thoj Kab txiv thiaj li teb kiag rov qab hais tias, koj niam, yog lawm los mas. Tus ntawm no ces tseem yog kuv tus me tub kuv tham tham qhia rau koj ntag, uas yog tus kuv hais rau koj hais tias yuav tos tuaj kaw tij laug Tuam Los Hwm ib li txuj li ci no ntag. Ces thaum no Thoj Kab txiv thiaj rov qab hais kiag rau Thoj Kab hais tias, Me tub, tus ntawm no ces yog koj niam tshiab ntag. Thaum uas kuv ncaim koj niam neb los lawm, ces kuv twb los muaj ib lub neej, es yog li no tus ntawm no ces tseem yog koj niam ntag os. Thiab tsis tas li ntawd xwb los, kuv los yuav koj niam tshiab no, wb twb los muaj ob tug me nyuam lawm. Yog li thaum no Thoj Kab thiaj li teb ntxiv kiag rau Thoj Kab txiv uas yog yawg Tshuav Lwm hais tias, Txiv, zoo lawm, zoo siab nrog koj, qhov uas koj los muaj ib lub neej zoo zoo li no lawm. Kuv tseem xav tias ntshe koj yuav los nyob khuam ntab khuam ntuv no, yog koj los muaj ib lub neej li no lawm los zoo kawg nkaus li los. Ces thaum no Thoj Kab niam tshiab thiaj li hais zoj rau Thoj Kab hais tias, Me tub, koj twb tuaj txog lawm, ces los txo koj lub nra rau hauv tsev no tso, muaj dab tsi peb mam li tham. Tib lub sij hawm thaum no xwb ces Thoj Kab nrog rau Thoj Kab txiv thiab nrog rau Thoj Kab niam tshiab lawv thiaj li mus kiag rau hauv tsev. Thaum Thoj Kab twb mus txo kiag Thoj Kab lub nra rau tim lub txaj qhua, ces thaum no Thoj Kab thiaj li nqa kiag ib lub tog los mus zaum kiag nrog Thoj Kab niam thiab Thoj Kab txiv nkawd sib tham nyob rau ntawm ib sab ntug cub ntawm no, uas yog lub sij hawm thaum no los lub hnub tab tom qaij hlo. Yog li thaum no Thoj Kab thiaj los nrog Thoj Kab niam thiab Thoj Kab txiv nkawd sib tham ib pliag zog, ces Thoj Kab thiaj li nug hais tias, Cas ho tsis pom neb ob tug me nyuam? Puas yog tias mus cuav zos los yog mus rau qhov twg lawm? Ces thaum no Thoj Kab niam thiaj li teb kiag rau Thoj Kab hais tias, Me tub, twb yog kuv txawm txib nkawd mus nqa dej rau puag nram kwj ha nrad lawm. Nkawd twb mus ib pliag no lawm, tej zaum nkawd twb yuav los lawm. Lawv nyuam qhuav sib tham tib pliag zoj tso tseg xwb li cas, tam sim hnov ob tug me nyuam hawb hawv huav. Thoj Kab mam li saib zoj ntawm lub qhov rooj txua cas twb pom tshwm plaws rau ntawd lawm. Pom kiag tus ua ntej los tshwm plaws rau ntawm no. Thoj Kab saib zoj li cas twb yog ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj, muaj hnub nyoog li ntawm 14 rau 15 xyoo ntawd lawm. Thoj Kab mam li pom tus lawv qab li cas yog ib tug nyuam tub hluas, muaj hnub nyoog li 16 rau 17 xyoo ntawd. Ces thaum no Thoj Kab ntsia ntsia nkawd, ces thaum no nkawd ntsia ntsia Thoj Kab, nkawd thiaj li hu zoj tias, Koj tuaj los leej kwv npawg? Thoj Kab thiaj li teb hais tias, Aw, kuv tuaj. Ces thaum no kiag xwb, Thoj Kab txiv thiaj li hais zoj hais tias, Me tub Liaj Loov, koj hu li ko tsis yog lawm. Tus ntawm no ces yog koj tus tij laug hu ua Thoj Kab no ntag. Ces thaum no Thoj Kab txiv thiaj li qhia hais tias, Me tub Thoj Kab, tus tub koj pom ntawm ko ces yog kuv tus tub ntag, yog koj tus kwv hu ua Liaj Loov no. Ho tus ntxhais ntawm ko ces tseem yog koj tus muam ntag, nws lub npe hu ua Yej Loos no. Nkawd ob nus muag wb muab hu ua Yej Loos thiab Liaj Loos no. Es koj nco qab ntsoov zeem kom tau nkawd ob lub npe os, tsam ib hnub twg koj yuav hu nkawd yuam kev. Ces Thoj Kab thiaj li teb rau Thoj Kab txiv hais tias, Txiv, kuv mam li nco qab ntsoov nkawd ob lub npe os. Ces thaum no Thoj Kab txiv thiaj hais zoj hais tias, Me tub Liaj Loos, kav tsij nqa tog los zaum ntawm no es los nrog koj tus tij laug tham. Ntev ntev tas zog li, neb ob me kwv tij mas sib ntsib. Yog li no neb kav tsij sib tham kom txaus siab txaus ntsws tso. Tej hauj lwm ntawm ko xob maj ua, tso rau koj tus muam ua tso. Ces thaum no Thoj Kab tus kwv Liaj Loos thiaj nqa kiag lub tog los zaum ntawm Thoj Kab ib sab no. Lawv cov me txiv tub tseem sib tham tib pliag zoj ntxiv xwb, cas thaum no kiag xwb, tus yawg Tuam Los Hwm txawm sis tso kiag no ob tug tub txib tuaj txog ntua tshwm plaws rau ntawm no lawm. Thaum Thoj Kab lawv sib tham no lawv saib zoj cas tus yawg Tuam Los Hwm ob tug tub txib twb tshwm rau ntawm no. Cia li hais zoj rau tus yawg Tshuav Lwj uas yog Thoj Kab txiv hais tias, Txiv hlob Tshuav Lwj, tam sim no yawg Tuam Los Hwm kom wb tuaj caum neb ob txiv tub tso, kom neb cia li mus lawm puag pem tus yawg Tuam Los Hwm tsev, es hmo no neb yuav ntsuas dej ntsuas cawv no. Ces thaum no Thoj Kab txiv thiaj teb kiag rau ob tug tub qhe ntawd hais tias, Aw, ua li ko, neb kav tsij ua ntej wb ob txiv tub mam li lawv qab tuaj, thiab neb mus hais rau tus yawg Tuam Los Hwm hais tias, wb ob txiv tub twb npaj tuaj lawm, kom nws kav tsij npaj dej npaj cawv tos, wb ob txiv tub mam li tuaj nrog tus yawg Tuam Los Hwm ntsuas dej ntsuas cawv no. Thaum uas Thoj Kab txiv hais kiag li no tag nrho, ces ob tug tub qhe ntawd cia li ceev nrooj mus lawm. Lawv zaum tham mus tib pliag zoj ntxiv xwb, ces thaum no yawg Tshuav Lwj thiaj hais rau Thoj Kab hais tias, Me tub, tam sim no ces wb yuav tau npaj mus rau puag pem tus yawg Tuam Los Hwm tso, tsam ib pliag no nws ho laj laj tos wb lawm. Ces thaum no Thoj Kab thiaj li teb kiag rau Thoj Kab txiv tias, Ua li ntawd los mas txiv. Ces thaum no Thoj Kab thiaj hais kiag rau Thoj Kab tus kwv ntawd ib sab, hais rau Liaj Loos hais tias, Me kwv Liaj Loos, koj puas nrog txiv wb mus rau puag pem tus yawg Tuam Los Hwm nkawd? Ces thaum no Thoj Kab tus kwv thiaj teb hais tias, Tij laug, kuv tsis mus, es txiv neb kav tsij mus xwb, yog hais tias muaj lwm zaus no los kuv mam li nrog neb mus. Ces thaum uas Thoj Kab tus kwv hais tag li no xwb ces Thoj Kab nkawd ob txiv tub kuj tseem tuaj mus rau puag pem tus yawg Tuam Los Hwm lawm. Nyob kiag rau hmo no ces tus yawg Tuam Los Hwm ua ib pluag noj loj heev li, uas yog hu tag nrho tej niam txiv laj mej pej xeem tuaj koom tus yawg Tuam Los Hwm. Ces thaum no tus yawg Tuam Los Hwm thiaj li hais rau tag nrho ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem hais tias, Kuv ua pluag noj ua kev zoo siab zaum no, yog ua txais tos kuv ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem uas nej ib txwm huab hwm kuv los ntev tas ntuj li no, thiab pluag noj nyob rau hmo no, kuv ua kev zoo siab txais tos kuv tus kwv Tshua Lwj nws tus me tub Thoj Kab tuaj txog rau peb teb peb chaws. Yog li no kuv thiaj li ua pluag noj nyob rau hmo no, caw tag nrho ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem nej sawv daws tuaj koom ua kev zoo siab nrog rau kuv, thiab nrog rau kuv tus kwv Tshua Lwj nws tus tub Thoj Kab. Tib lub sij hawm thaum no xwb tus yawg Tuam Los Hwm thiaj li rub zoj Thoj Kab los sawv kiag rau ntawm tus yawg Tuam Los Hwm ib sab. Ces thaum no tus yawg Tuam Los Hwm thiaj hais kiag rau ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem hais tias, Txij hnub no lawm tom ntej, uas yog kuv tus kwv Tshua Lwj nws tus tub Thoj Kab no, ces nws tus tub no yuav yog kuv ib tug tub lawm thiab. Suav txij hnub no lawm tod ces kuv yuav yog nws ib leej txiv qhua lawm. Es yog li no thov hais rau kuv ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem nej sawv daws tau hnov thiab nej tau paub, yog hais tias nej leej twg tseem khwv lub tswv yim phem ua saib tsis taus kuv tus tub no thiab, ces nej cov ntawm no yuav yog kuv tus yeeb ncuab nyob kiag rau lub sij hawm ntawd mus. Thaum uas yawg Tuam Los Hwm hais li no ces tej niam txiv laj mej pej xeem sib tw sawv zom pes zaws qw ntshoo nrooj. Lawv thiaj li hais rau tus yawg Tuam Los Hwm hais tias, Zoo siab nrog koj uas hnub no koj muaj ib tug me tub ntxiv lawm, peb nrog koj zoo siab. Thaum no Thoj Kab mam li saib kiag ua li cas pom tej niam txiv laj mej pej xeem sawv zom pes zaws, nyob pliaj liab vog, ho nyob ncig lub me ntug cub liab pes vog rau ub rau no thoob plaws ib zeeg tiaj. Nyob coob thiab lawv nyob tau los zem ntws qw zom pes zaws ua kev zoo siab nrog Thoj Kab thiab nrog rau tus yawg Tuam Los Hwm nkawd. Nyob kiag rau hmo no lawv twb haus dej haus cawv mus ib nyuag pliag zog. Thaum no lawv tseem los zem ntws tsis nco qab ntuj teb tog twg li. Tib lub sij hawm thaum no Thoj Kab mam li saib zoj rau puag tim ib lub hauv roob, ua li cas pom ntsa iab liab ploog luaj nkaus ib chav tsev ya ceev nrooj puag tim tuaj, txawb nrov poog rau puag nram tiaj. Tib lub sij hawm thaum no xwb cia li hnov luag nrov nrov peb suab puag nram tiaj tuaj, cia li tuav zoj tus yawg Tuam Los Hwm lub npe, cia li hais zoj nrov nrov nram tiaj tuaj hais tias, Yawg Tuam Los Hwm, kuv twb muab lus rau koj cov neeg kom koj los txog ces hais rau koj, es kom koj tuaj ntsib kuv no ne. Yog ua li cas koj tsis tuaj raws li kuv tej lus kuv hais tseg ntawd li? Ces thaum no tus yawg Tuam Los Hwm thiaj li luag kiag peb suab nrov nrov tas zog. Tus yawg Tuam Los Hwm thiaj li hais kiag hais tias, Koj tus nyuag tsib yuav kuab ntawm ko, koj twb ntes tau kuv peb tug neeg mus lawm. Kuv tseem xav hais tias kuv yuav ua li cas es kuv thiaj yuav tuaj tso tau kuv peb tug neeg no. Tab sis hmo no muaj txoj hmoo kawg nkaus li uas koj twb tuaj txog nyob rau ntawm ko lawm, ces tam sim no tsis hais dab tsi li, koj muaj taw tuaj ces koj yuav tsis muaj taw rov lawm. Yog li zaum no kuv yuav tsum pauj kuv zaub ntsuab pauj kev ntsis siab. Txhua yam uas koj tau tuaj ua thiab tau tuaj tsim teeb meem rau kuv tej niam txiv laj mej pej xeem, thiab koj tseem ntes kuv peb tus neeg mus lawm. Yog li no hmo no koj thiab kuv wb yuav tsum muaj tus yeej tus swb xwb mas thiaj tag. Tib lub sij hawm thaum no xwb li cas tus yawg tsib yuav kuab ntawd tam sim teb zoj nram tiaj tuaj hais tias, Koj tus nyuag Tuam Los Hwm ntawm ko, kuv hnov koj lub koob lub npe ncha moo lug deeg diaj tuaj txog kuv teb kuv chaw. Yog li no kuv thiaj xob txwm taug kev tawm tuaj thab koj kom txuj kom ci ntag. Zoo kawg uas zaum no koj los txog lawm, thiaj yuav tsis nkim kuv lub sij hawm, yog li no tsis txhob tham dab tsi ntau lawm, kav tsij npaj wb yuav kom txuj kom ci tau lawm. Ces thaum no tus yawg Tuam Los Hwm thiaj rov qab teb zoj hais tias, Kuv los yeej tos lub caij lub nyoog no los ntev kawg nkaus li lawm. Hmo no koj thiab kuv wb yuav tsum muaj tus yeej tus swb xwb mas thiaj tag. Yawg Tuam Los Hwm hais lus xaus nkaus xwb yawg Tuam Los Hwm thiaj li tib plhaw mus txawb nkaus rau ntawd. Yawg tsib yuav kuab xub ntiag li tsib dag ntawd. Thaum no tus yawg Tuam Los Hwm thiaj hais kiag rau tus yawg tsib yuav kuab hais tias, Zaum no tsis pub koj chwv kuv tej niam txiv laj mej pej xeem ib tug li. Yog hais tias koj tseem ua rau lawv raug mob ib tug thiab, ces koj thiab kuv wb txoj kev sib ntaus sib tua zaum no yuav tsum muaj tus yeej tus swb xwb mas thiaj tag. Cas thaum no kiag xwb tus yawg tsib yuav kuab tam sim teb kiag hais tias, Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, kav tsij npaj nqis tes tos. Thoj Kab mam li saib zoj xwb cas pom tus yawg Tsib Yuav Kuab no nrog rau tus yawg Tuam Los Hwm nkawd sib ntaus sib tua nyob rau nram tiaj nrad, ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem mas sib tw khiav rau ub rau no. Thaum no Thoj Kab saib li cas pom tus yawg Tuam Los Hwm thiab tus yawg Tsib Yuav Kuab no nkawd sib ntaus sib tua mas pom taws txim liab vog rau puag nram tiaj, ho hnov sib thav ntib nthib theeb theeb npaum nkaus li rho ntaj los sib thav sib ntaus sib tua ntag. Thoj Kab saib mus kiag tib pliag zoj xwb li cas, txawm sim pom kiag tus yawg Tsib Yuav Kuab ntawd yees kiag ua ib tug tsov nplooj suab loj heev, luaj nkaus ib tug ncaim nees ntag. Thoj Kab mam li saib kiag ua li cas pom tus yawg Tuam Los Hwm no txawm sim yees kiag ua ib tug tsov nplooj suab loj npaum nkaus li ib tug ncaim nees thiab. Thoj Kab saib kiag xwb li cas txawm sim pom tus yawg Tuam Los Hwm thiab tus yawg Tsib Yuav Kuab no, nkawd khiav ceev nrooj los txog ntua los sib ntxo siav tib pliag zoj ntxiv xwb. Ua li cas tus yawg Tsib Yuav Kuab no txawm sim yees hlo ua kiag ib tug phaw twm loj thiab ntug heev li, muab kiag tus yawg Tuam Los Hwm no nrau, muab tus yawg Tuam Los Hwm no kwv kiag ob kub, ua rau yawg Tuam Los Hwm poob nrov poog. Yawg Tuam Los Hwm thiaj li sawv tsees los txog ntua nyooj kiag ob suab. Yawg Tuam Los Hwm thiaj li yees ua kiag ib tug phaw twm ntsuab, loj npaum nkaus li tus phaw twm ntawd thiab ntag. Thaum no yawg Tuam Los Hwm thiaj li ceev nrooj tso pas thawj, ua rau tus yawg Tsib Yuav Kuab ntawd txav kiag li ob nrag rau nram hav. Tib lub sij hawm thaum no xwb tus yawg Tsib Yuav Kuab thiab nrog rau tus yawg Tuam Los Hwm nkawd ua kiag ob tug phaw twm dhia los sib nraus tso pas thawj ntij thooj sib nyos mus tib pliag zoj. Tus yawg Tsib Yuav Kuab rov qab hloov hlo, rov qab los ua kiag tib neeg. Ua li cas tus yawg Tuam Los Hwm rov qab hloov hlo los ua tib neeg, nkawd rov qab nqa kiag ntaj nqa kiag hmuv rov qab los sib ntaus sib tua tib pliag zoj ntxiv. Cas thaum no Thoj Kab saib zoj xwb Thoj Kab txiv nyob tom ib sab tod txawm sim ya hlo, thau kiag nws rab ntaj, tib plhaw pom kiag ib ntshua nplaim ciaj liab ploog pom Thoj Kab txiv ya siab li ib lub ntsis ntoo, dhia mus txawb nrov poog rau ntawd tus yawg Tuam Los Hwm ib sab. Ces thaum no tus yawg Tuam Los Hwm nrog rau Thoj Kab txiv uas yawg Tshuas Lwj nkawd thiaj li koom tes nrog tus yawg Tsib Yuav Kuab no sib ntaus sib tua mus tib pliag zoj. Ua li cas saib zoj tus yawg Tsib Yuav Kuab no nws txawm sim nqus zog nws ib lub nrig, ntaus tib teb Thoj Kab txiv uas yawg Tshuas Lwj ya kiag mus peb dag ua rau Thoj Kab txiv ntuav ntshav kiag. Thaum no Thoj Kab mam li saib kiag ua cas pom tus yawg Tshuas Lwj hloov hlo ua kiag ib tug tsov nplooj suab loj heev li. Thoj Kab mam li saib kiag ua li cas txawm sim pom kiag tus yawg Tsib Yuav Kuab no hloov kiag ua ib tug tsov nplooj suab loj mus nkaus li qub thiab. Nkawd rov qab dhia los sib ntxo siav li qub dua. Thoj Kab mam saib zoj cas txawm sim pom kiag Thoj Kab txiv hloov kiag ua ib tug tsov nplooj suab loj mus nkaus li ib tug ncaim nees thiab. Thoj Kab mam li saib kiag ua cas pom Thoj Kab txiv mas khiav ceev nrooj tod los, nyooj kiag peb suab los tsawv nkaus tus yawg Tsib Yuav Kuab no txoj leeg xwb qwb teb nchos, ua rau tus yawg Tsib Yuav Kuab no ya mus li peb dag rau nrad. Ces thaum no Thoj Kab txiv thiab nrog rau tus yawg Tuam Los Hwm nkawd ob leeg koom tos nrog tus yawg Tsib Yuav Kuab no. Lawv sib ntxo siav mus tib pliag zoj tus yawg Tsib Yuav Kuab nws saib zoj nws muab tsis mus lawm, ces tus yawg Tsib Yuav Kuab thiaj rov qab yees hlo los ua kiag ib tug tib neeg. Thaum no Thoj Kab mam saib kiag ua li cas pom kiag tus yawg Tuam Los Hwm no yees kiag ua ib tug tib neeg, nqa rawv ib rab hmuv mas loj thiab ntev heev li. Thoj Kab mam li saib kiag ua li cas pom Thoj Kab txiv yees los ua kiag ib tug tib neeg dua. Thoj Kab txiv mas nqa ob rab ntaj nyob rau ntawm ob sab tes. Thaum no Thoj Kab mam li saib mas pom lawv dhia los sib ntaus sib tua, ua rau mas taws txim liab pes vog xob mas lais pes txias. Thaum uas lawv sib ntaus sib tua li no, mas tus yawg Tsib Yuav Kuab mas muaj txuj muaj ci zoo tshaj plaws li, tsuas yog pom lais pes txias rau pem rau nrad, ua rau Thoj Kab txiv thiab tus yawg Tuam Los Hwm nkawd mas yeej yog hais tias thaiv tsis yeej thiab maim tsis yeej tag nrho li. Yawg Tsib Yuav Kuab yog ib tug neeg muaj txuj ci ntaus tes taw ntaj zoo kawg nkaus li, ua rau yawg Tuam Los Hwm thiab Thoj Kab txiv nkawd twb muab tsis mus tag nrho li. Lawv sib ntaus sib tua mus tib pliag zoj ua rau ntaj riam mas nrov ntib nthib ntheeb theeb mus tib pliag ntxiv. Ces thaum no Thoj Kab saib zoj Thoj Kab txiv thiab tus yawg Tuam Los Hwm nkawd, zoo li hais tias zaum no nkawd yuav swb tiag tiag li lawm. Thoj Kab twb xav tias yuav mus pab kiag no, tab sis mas Thoj Kab txiv thiab tus yawg Tuam Los Hwm nkawd twb muaj txuj ci zoo tag npaum li ntawd, es nkawd twb kov tsis yeej tus yawg Tsib Yuav Kuab ntawd. Yog li no Thoj Kab yuav ua cas mus kov yeej? Ces Thoj Kab thiaj li saib zoj mus tib pliag ntxiv, ua li cas txawm sim pom Thoj Kab txiv nqa kiag nws rab ntaj dhia tib teb tom no los mus, dhia siab npaum nkaus li ib lub ntsis ntoo los pais, pom xob mas lais ib nthwv nram qab cig dawb paug los mus. tib ntag ua rau tus yawg Tsib Yuav Kuab no tib plhaws mus li peb dag tom ntej, ua rau av mas deeg raws. Thaum no tus yawg Tsib Yuav Kuab nws thiaj tsa kiag nws lub nrig ntaus tib teb tom no tuaj, ua rau Thoj Kab Txiv ya mus kiag li tsib dag deb rau puag nram qab, ua rau Thoj Kab Txiv ces rov qab ntuav ntshav kiag. Thaum no Thoj Kab Txiv ces nti luj luas lawm xwb. Thoj Kab thiaj li khiav ceev nrooj mus khaws nkaus Thoj Kab txiv. Ua li cas Thoj Kab mam li tig kiag mus saib cas tshwm sim pom kiag tus yawg Tus Los Hwm no nqa kiag nws rab hmuv dhia ceev nrooj tom no mus, uas yog nkaug tib teg tom no rau tod ntag. Cas tshwm sim pom kiag tus yawg Tsib Yuav Kuab ntawd tib plhaw siab npaum nkaus li ib tawm neeg rau puag saud. Nws mam li muab kiag nws ob sab tes tsa kiag rau saum ntuj coj los sib npuab kiag. Ua li cas Thoj Kab saib kiag mas pom xob mas laim pes txias, ho pom xob mas cig dawb paug puag saum ntuj los rau ntawm tus yawg Tsib Yuav Kuab no ob sab tes. Cas Thoj Kab saib zoj tib lub sij hawm ntawd xwb tus yawg Tsib Yuav Kuab no muab kiag nws ob sab tes txiav kiag tib teg li no puag saud los, ua rau xob tua tib teg tib nthwv ciaj dawb paug saud los. Lub sij hawm no kiag xwb tus yawg Tus Los Hwm thiaj li tib plhaw mus li ob dag rau nram hav, ua rau los raug kiag rau tus yawg Tus Los Hwm rab hmuv no dam kiag ua ob vog. Tsis tas li ntawd xwb los kuj tseem ntsawj tus yawg Tus Los Hwm no ya li mus tsib dag rau puag nram qab, ua rau tus yawg Tus Los Hwm no txhos caug kiag ntuav ntshav kiag nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum no tus yawg Tsib Yuav Kuab no thiaj li los poob kiag txawb kiag rau ntawm tus yawg Tus Los Hwm li peb dag ntawm hauv ntej ntawd. Thaum uas tus yawg Tsib Yuav Kuab poob nthav no, nws thiaj li tsa kiag nws rab ntaj khiav ceev nrooj tom no los txiav tus yawg Tus Los Hwm lub caj dab no ntag. Thaum no tus yawg Tus Los Hwm thiaj li xuas zoj ntawm nws ib sab rau hauv av hauv, nws kuj tseem mus zuag kiag tau ib tsob nroj nyob rau hauv. Ces thaum no nws thiaj li de kiag tau peb daim nplooj. Ces tus yawg Tus Los Hwm thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob tag nrho tshuab kiag rau peb daim nplooj ntawd, muab tib pov rau tom hauv ntej ua li cas tshwm sim yees ua kiag yawg Tus Los Hwm ua peb tug nyob rau tod nqa peb rab hmuv ntev thiab ntse heev li. Thaum uas tus yawg Tsib Yuav Kuab no dhia ceev nrooj tod los, cas yawg Tsib Yuav Kuab saib zoj ua li cas tshwm sim pom kiag tus yawg Tus Los Hwm no ua peb leeg sawv rau tod, thiab nqa peb rab hmuv khiav ceev nrooj tod los nrog kiag tus yawg Tsib Yuav Kuab no sib tua lawm thiab. Tus yawg Tsib Yuav Kuab nrog yawg Tus Los Hwm peb daim nplooj uas muab yees ua yawg Tus Los Hwm no sib ntaus sib tua mus tib pliag zoj. Thaum no yawg Tus Los Hwm thiaj li xuas zoj ntawm nws ib sab ntawd khaws nkaus tau ib lub pob zeb los txog ntua. Ces yawg Tus Los Hwm thiaj ua kiag ib zaj khawv koob tshuab tag nrho rau, muab kiag lub pob zeb pov rhees rau tod. Ces yawg Tus Los Hwm thiaj li hais zoj hais tias, Muaj pa muaj sia tam sim no, cuaj lub hnub qub cuaj lub hli nyob saum ntuj los pab kuv tam sim no. Koj cia li muaj sia sawv tsees los nrog lawv ua tsov ua rog tam sim no. Ua li cas tos nco xwb txawm sim pom kiag lub pob zeb ntawd hloov hlo los ua kiag ib tug dab pob zeb mas loj heev li, cia li ya hlo mus nrog tus yawg Tsib Yuav Kuab ntawd sib ntaus sib tua. Lub sij hawm thaum no tus yawg Tsib Yuav Kuab tseem nrog yawg Tus Los Hwm peb daim nplooj uas muab yees ua yawg Tus Los Hwm ntawd sib ntaus sib tua tas zog. Ua li cas tos nco txawm sim ya nrov poog ntawm ib sab, yawg Tsib Yuav Kuab mas saib zoj, ua li cas yog ib tug dab pob zeb mas loj heev li, thiab nws kuj tseem nqa ob tug qws hlau mas loj heev. Yog li thaum no tus dab pob zeb thiaj li ya hlo mus nrog tus yawg Tsib Yuav Kuab sib ntaus sib tua. Thaum no yawg Tsib Yuav Kuab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws rab ntaj. Yawg Tsib Yuav Kuab thiaj li xa tib ntaj rau tus dab pob zeb no ib sab tes tu nrho. Ua li cas txawm sim rov qab ya hlo los txuas nkaus li qub dua lawm thiab. Yawg Tsib Yuav Kuab tib ntaj rau lub duav tu nrho, ua li cas pom lub duav rov qab sawv tsees los txuas nkaus li qub dua thiab. Yawg Tsib Yuav Kuab mam li kiv kiag ib ntaj tom no los mus ntxiv, ua rau tus dab pob zeb ntawd mas tu nrho ob ya rau tod. Thaum no yawg Tsib Yuav Kuab mas saib zoj li cas txawm sim pom plaub tug neeg uas yog yawg Tus Los Hwm yees no dhia ceev nrooj nqa cov hmuv dhia zom pes zaws tod los nrog yawg Tsib Yuav Kuab sib ntaus sib tua lawm thiab. Yawg Tsib Yuav Kuab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws rab ntaj, thiaj li tib ntaj pom xob mas laim pes txias tom no mus txiav teb plaub daim nplooj no tu nrho, ua rau plaub daim nplooj no cia li yuj lias poob nthav mus rau hauv av. Yawg Tsib Yuav Kuab mam li saib kiag ua li cas tus dab pob zeb ntawd txawm sim rov qab txuas kiag tau, rov qab ua ib tug loj heev li. Thaum no yawg Tsib Yuav Kuab rho ntaj txiav npaum li cas los tus dab pob zeb no yeej tsis tuag li. Ces thaum no yawg Tus Los Hwm mam li sawv zoj, yawg Tus Los Hwm mam li txheev kiag ib zaj khawv koob txhawb kiag nws lub dag lub zog tag nrho khov kho. Yawg Tus Los Hwm thiaj li rov qab tshuab kiag ib zaj khawv koob yees kiag tau ib rab hmuv dua. Thaum no yawg Tus Los Hwm thiaj li ya hlo tom no mus nrog kiag tus yawg Tsib Yuav Kuab no sib ntaus sib tua. Thaum no tus dab pob zeb thiab tus yawg Tus Los Hwm nkawd ob leeg koom tua nrog tus yawg Tsib Yuav Kuab no, tsuas hnov hais tias suab ntaj suab riav mas nrov nroog diaj. Lawv sib ntaus sib tua mus tib pliag ntxiv xwb, ces thaum no tus yawg Tsib Yuav Kuab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob, muab kiag nws rab ntaj yees ua kiag ib rab loj heev li. Thaum no tus yawg Tsib Yuam Kuab thiaj li khiav ceev nrooj puag tod tib plhaws tuaj tib ntag ua rau tus dab pob zeb no phua rhe ua kiag ob sab vau lias rau ntawd. Thaum no tus yawg Tuam Los Hwm thiaj li tsa kiag nws rab hmuv tib ntag tom no tuaj, tuaj raug kiag rau tus yawg Tsib Yuam Kuab no sab tes xis tu nrho rau ntawd. Ua li cas tus yawg Tuam Los Hwm saib zoj xwb, txawm sim pom kiag tus yawg Tsib Yuam Kuab no sab tes rov qab ya hlo mus txuas nkaus li qub dua lawm thiab. Yawg Tsib Yuam Kuab rov qab tsa kiag nws rab ntaj rov qab tib ntag tod tuaj, ua rau lub sij hawm thaum no tus yawg Tuam Los Hwm nws thiaj muab kiag nws rab hmuv tsa kiag coj los thaiv no, ua rau teb tus yawg Tuam Los Hwm ya mus kiag li tsib dag rau puag nram hav. Thaum no tus yawg Tuam Los Hwm hnov tias rab ntaj no hnyav thiab muaj zog kawg nkaus li, ua rau tus yawg Tuam Los Hwm twb sawv yuav luag tsis tus tag nrho. Ho thaum no kiag xwb los tus yawg Tsib Yuam Kuab lub zog tag nrho, vim tias nkawd sib ntaus sib tua los tau ib hmo no yeej tsis tau so ib pliag li. Ces thaum no yawg Tsib Yuam Kuab thiaj li hais rau yawg Tuam Los Hwm hais tias, wb txoj kev sib ntaus sib tua cia muab ncua tseg zaum no tso. Tam sim no kuv tsis muaj dag muaj zog yuav sib ntaus sib tua lawm, ces kuv yuav rov qab mus so kom muaj dag muaj zog tso kuv mam rov qab tuaj. Yog hais tias lwm zaus kuv rov qab tuaj, mas koj thiab kuv wb yuav tsum sib ntaus sib tua kom kawg nkaus wb lub peev xwm, thiab kawg nkaus wb tej txuj tej ci uas wb muaj. Ces zaum no ces wb muab ncua tseg li no. Thaum uas tus yawg Tsib Yuam Kuab hais tag nrho li no, ua li cas Thoj Kab saib zoj xwb tus yawg Tsib Yuam Kuab nws cia li cuab kiag zog tib plhaw ua rau av qawj qees npaum nkaus li ib lub hawv tw. Thoj Kab mam li saib kiag ua li cas ncho pa lug, Thoj Kab mam ntsia pom tus yawg Tsib Yuam Kuab no tib plhaw ua ib ntshua txiv liab ploog ya ploj ntais rau puag tim ib lub hauv roob lawm. Ces thaum no Thoj Kab mam saib ua li cas pom tus yawg Tuam Los Hwm no sab kawg nkaus li, nws lub cev vau nrov poog rau tod. Thoj Kab mam li khiav ceev nrooj mus khawm nkaus tus yawg Tuam Los Hwm, Thoj Kab mam li saib zoj. Thaum no tus yawg Tuam Los Hwm yeej yog raug sab kawg nkaus li, ntshav ces liab pes vog xwb. Tib lub sij hawm thaum no xwb ces Thoj Kab thiaj li muab kiag tus yawg Tuam Los Hwm no lub cev es ceev nrooj los mus rau puag pem yawg Tuam Los Hwm lub tsev no. Thoj Kab mam li ceev nrooj los ev kiag Thoj Kab txiv lub cev, ceev nrooj coj mus tso ua ke rau puag pem tus yawg Tuam Los Hwm lub tsev no. Lub sij hawm thaum no ces Thoj Kab saib tus yawg Tuam Los Hwm thiab Thoj Kab txiv nkawd ces yeej nti luj luas lawm xwb, ntshav ces liab pes vog. Ces thaum no Thoj Kab mam li saib ua li cas tus yawg Tuam Los Hwm no, nws twb mag tus yawg Tsib Yuam Kuab ntawd xaij ib ntag raug ntawm nws ib sab npab no ntshav mas yeej los tsis tu li. Ces thaum no Thoj Kab thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob txiav ntshav tshuab tsuag tsuag rau. Tib pliag zoj ntawd xwb ces lub qhov txhab kuj yog hais tias ntshav kuj tsis los lawm. Ces thaum no Thoj Kab thiaj li ua khawv koob tshuab tsuag tsuag rau tus yawg Tuam Los Hwm no, es kom nws tsis txhob hnov mob nws tus kheej heev lawm xwb. Ces thaum no Thoj Kab thiaj hais rau tus yawg Tuam Los Hwm hais tias, tam sim no kuv yuav ev kuv txiv mus rau puag nram tsev coj mus kho tso. Koj los twb muaj tub teg tub taw coob coob thiab tsis tas li ntawd xwb los koj twb muaj poj niam me nyuam saib xyuas koj lawm. Ces kuv ev kuv txiv mus rau nram tsev tso kuv mam li rov qab tuaj saib koj dua. Ces thaum no Thoj Kab thiaj li ev kiag Thoj Kab txiv ncaj qha los mus rau puag nram tsev no. Thaum uas Thoj Kab ev Thoj Kab txiv los txog rau nram tsev no, ces Thoj Kab thiaj li los tu Thoj Kab txiv rau nram tsev no tau ob peb hnub. Tsis tas li ntawd xwb los Thoj Kab yeej niaj zaus mus saib tus yawg Tuam Los Hwm no, tsam ib chim nws ho mob qhov twg nws xav tau dab tsi thiab xav tau kev pab ntawm Thoj Kab, ces Thoj Kab yeej khiav mus khiav los, twb los mus kho yawg Tuam Los Hwm thiab Thoj Kab txiv uas yawg Tshuas Lwj nkawd ob tug kheej. Tau li tsib rau hnub puag tom qab no ntxiv ces nkawd cov qhov txhab mam li pib nqaws, nkawd mam li pib muaj zog, nkawd mam li sawv tau los zaus. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv twb muab tham los rau peb tau mloog ib nyuag pliag mus ntev loo li no lawm, ces cia kuv muab tham los tso tseg li no, nyob rau lwm zaus kuv rov qab los tham txuas ntxiv ntawm qhov no rau yav tom ntej, es seb yuav zoo mloog thiab yuav lom zem npaum twg. Yog li no peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu tom ntej no. Lub sij hawm thaum kawg nkaus no ua tsaug ntau.